Ɣwad lli ḍḍufm zɣ lgddam nnun amu ttinin agaywar, s wassaɣ lɣurab. Ɣwad ay ɛllmn i bnadm manik a s a imṭṭl, ɣwad ay imlan lqbr i bnadm. Ɣwad ay ttɛicn ɣar ɣilli ɣ illa uṣmmiḍ. Yaɛni, ikka-tt-in ɣwad iɛic ɣ darnɣ imjjaḍ, mac ur sul darnɣ illa agaywar nɣ d aswan lɣurab. Mac iɣ ndda s ɣilli ɣ illa udfl d uṣmmiḍ, ar t-in sul gis nttafa ɣ Lmɣrib. Mani ɣ a t-in nttafi? Ar t-in nttafi ɣ Uẓilal, ar t-in nttafi ɣilli ɣ a iṭṭar udfl s lhwa, ntta akk iqlim n Xnifra kullut, ar gis nẓrra agaywar ad. Iɣ ndda s ammas katint Ukimdan, ɣilli ɣ a iṭṭar ttlj, ar gis nttafa agḍiḍ ad, aswan agaywar. Idan aswan agaywar nɣ d lɣurab, ɣwad ay inɣan gmas, illiɣ inɣa yiws n Qabil, illiɣ inɣa Qabil, ɛafwan, Habil, nɣ d Habil ay inɣan Qabil, ur sul nssin, fad ad t-yasi mnck ɣ iggi n tɣraḍ nns, ɣwad inɣa gmas, ar as iqqaz imḍl-t gis. Ɣinn aɣ d-yusi tarwa n babatnɣ Adam d ummatnɣ Ḥewwa, yan gisn imḍl yan. Mnɣ akudan ay illa lqbr sul s ɣassad. Idan agaywar nɣ d iɣiwr nɣ d s taɛrabt ad t-nsbayn alɣurab. Hati dra iffarri bac ad gis nẓẓuy. Hati ɣwad ay igan agaywar. Ur akk ira iffarri, yaɛni acku iẓra ɣinn ma ictta, d ɣwad icaṭr bahra s ccṭarat lli ikfa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ugḍiḍ ad waḥdat. Yaɛni icaṭr bahra bahra ugḍiḍ ad ay igan ṣṣaḥt. Hati iga agaywar, aswan nɣ d iɣiwr. D icaṭr bahra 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 yakk, ar akk hatin iffarri. Mac ccṭarat nns waḥdutnt. Idan, lḥamdulillah, kraygat lxayrat n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala isllan, xtad yaɣ tlaẓ, ar tṣwarat nna yak izdi s rad as kfɣ ad tcc. Idan ẓrat ṭṭabiɛa d lxayrat lli s inɛm Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala f tmizar yaḍni. Max aman, ha ddagn, ha kraygat anaw n tmaxirt, lḥamdulillah.